من الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك الرسوخ والمنوح والفتوح وصلاح اللسان والروح وتوبة النصوح بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم افتح قلوبنا بنور علمك وهدايتك. اللهم صل على سيدنا محمد بالقلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوة الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المصنف رحمه الله وأدام النفع بعلومه وعلومكم بالدارين آمين. Firman Allah Ta'ala, tilkad darul akhiratu naj'aluha lilladina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada. Al-Qasas 83. Artinya itulah negeri akhirat. Kami menjadikannya untuk orang-orang yang tidak menghendaki ketinggian di muka bumi ini dan tidak mengingini berbuat kerusakan. Artinya negeri akhirat keberuntungan negeri akhirat Allah Ta'ala jadikan bagi orang-orang yang tidak mengingini ketinggian. Kemarin kita masalah beramal kan, beramal jangan riya, jangan mengharap pujian, jangan mengharap sanjungan. Nah itu Jesiden. Jadi dengan dalil artinya Al-Quran, Allah Ta'ala menjadikan keberuntungan akhirat itu bagi orang-orang yang dalam beribadah dan dalam beramal tidak mengingini ketinggian di muka bumi. Artinya di muka bumi ini biasa-biasa saja, asalkan beramal, kada mengharap apa-apa, kada mengharap sanjungan, kada mengharap pujian, dan juga kada berbuat kerusakan. Dan sabda Nabi SAW yang artinya cinta harta dan kedudukan akan menumbuhkan sifat munafik di dalam hati sebagaimana air menumbuhkan sayur mayur. Cepat cinta harta itu penyebab timbulnya sifat munafik di dalam hati. Ujar Rasulullah, cepat tumbuhnya bagaikan air menumbuhkan sayur mayur. Kenapa yo? Ya karena bila karena cinta harta berdusta genakon, memunguli genakon, manipu genakon, karena hendak dapat menyungguk genakon, pokoknya menjual agama pun hujangannya hakon. Nah itu karena cinta harta. Nah, jadi orang-orang yang penyebab cinta harta itu menimbulkan sifat munafik. Yaitu munafik sudah berdusta, menyogok, menipu, itu sifat munafik. Kenapa? Karena ini pada Islam. Apalagi mentah karena orang yang keagamaan, nah luar biasa. Nah bahayanya itu kan menjual agama jadinya. Nauzubillah kan. Nah, jadi mudah-mudahan Allah Ta'ala itu jangan menanamkan sifat cinta harta di dalam hati kita. Amin ya rabbal alamin. Harta penting, bukan gak ada penting lah. Jadi maksudnya di sini cintanya itu. Nah cintanya itu jangan sampai masuk ke dalam hati. Kalau harta penting, gak ada orang bisa aku juga hendak harta kada depan. Manusia pasti hendak harta seberitaan, cuma cintanya itu. Jadi masing-masing kita menanamkan di dalam hati kita kayak apa.
Bila terlalu cinta ya tadi bisa menimbulkan sifat munafik. Nah, dan sabda Nabi SAW, tidaklah 2 ekor serigala buas yang dilepas ke dalam kandang kambing itu lebih berbahaya daripada cinta harta dan kedudukan pada agama seorang muslim. Serigala makanannya kambing, dilepas di dalam kurungan kambing kayak apa kambing hendak buka. Artinya orang Islam nang cinta harta lebih berbahaya daripada segala itu. Jangankan orang Islam, jangankan orang lain, saudaranya bisa dipungulinya. Nah itu karena sifat cinta harta. Bahkan saudaranya bisa bunuhnya karena berebut harta warisan. Nah, itu kan karena cinta harta itu. Nah itu masalahnya. Kenapa? Karena cinta harta. Dan itu Rasulullah mau menggambarkan lebih berbahaya daripada serigala nang dilepas di dalam kurungan kambing. Kayak apa kambing hendak buka. Ya tay makannya anak lebih berbahaya daripada itu. Manusia nang sifat cinta harta ini Jesiden terhadap orang lainnya berbahaya banget. Lebih-lebih terhadap agama dan orang-orang nang seagama lawannya. Itu munafik ngarannya lah. Nah, bait kasidah ini diambil dari perkataan Abu Bakar Al-Warraq rahimahullahu taala. Janganlah engkau menuntut kedudukan di sisi Allah sedangkan engkau menuntut kedudukan di sisi manusia. Jangan coba-coba hendak mencari pahala di sisi Allah taala amun beramal karena manusia. Jangan di sini coba-coba pacang di bahasa kitanya tuh pacang dibuli karena Allah taala. Karena sesungguhnya menghimpunkan antara keduanya adalah perkara yang mustahil, kada mungkin ya terjadi. Beramal karena manusia Allah Ta'ala beri pahala, kada mungkin. Beramal karena hendak mendapat kedudukan di hadapan manusia, kada hadapan dapat kedudukan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan banyak amal yang rusak dengan sebab hal ini karena manusia tadi. Karena orang yang menuntut kedudukan di hati manusia, maka jadilah dia orang yang selalu gemar berlaku kasih kepada mereka dan ria kepada mereka, dalam keadaan dia mengarahkan perhatiannya kepada sesuatu yang dapat memperbesar kedudukannya di sisi mereka pada segala ucapannya dan perbuatannya. Artinya bila ia berucap bersuara mengharapkan supaya dapat pujian, dapat sanjungan itu Presiden. Ada lagi tawan Allah Ta'ala tertuju, ada lagi yang penting manusia itu senang, manusia itu suka, manusia itu orang itu menjadikan dia mulia. Kada ingat lagi masalah agama, menyimpang dari agama kalau lagi kita tahu lagi. Nah itu jadi bahayanya. Dan itulah dia sifat kemunafikan. Itulah sifat munafik. Dan ketahuilah bahwa tidak mungkin bagi seorang manusia untuk tidak mengingini kedudukan di hati manusia selama dia bersikap tamak kepada mereka. Kalau masih tamak aja terhadap manusia, kada mungkin kita tuh kada mengharap disiden lawan manusia kedudukan. Dan tidak terputus ketamaannya dari mereka, melainkan dengan bersikap qanaah. Bisa kita lepas daripada mengingini pangkat daripada manusia, hilangkan sifat tamak, menghilangkan sifat tamak dengan sifat qanaah. Sifat qanaah merasa cukup apa nang ada. Dan tidak akan sempurna meninggalkan kedudukan itu kecuali dengan sifat qanaah. Jadi maksudnya sifat qanaah itu tanamakan di hati kita, merasa cukup lawan pemberian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cukup kita mendapat kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemuliaan di sisi Allah Ta'ala itu kan di akhirat nih maksudnya tadi. Nah, jadi jangan kita mencampur. Jadi berusaha kita supaya dalam beramal beribadah jangan sampai mengharap kepada makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala, utamanya manusia. Nah, mudah-mudahan kita
diberi Allah Ta'ala dalam beramal, dalam beribadah, dalam berbuat taat, ikhlas akan Allah Subhanahu wa Ta'ala semata-mata. Amin ya Rabbil Alamin. Nah, terus kita menyambung membaca manakib Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani. Nah, kita madakan haul sidir lah seadanya aja kan. Mati ada. Nah, kemarin Sidin berangkat beserta rombongan dicegat oleh perampok berjumlah 60 dan ke-60-nya dengan sebab kejujuran yang ada pada diri Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani mengakibatkan perampok itu dapat hidayah taubat di hadapan Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani. Itu pertama manusia taubat di hadapan Sidin 60 orang perampok lagi, bukan orang biasa yang sudah banyak memakan harta manusia dengan cara kekerasan. Dengan sebab kejujuran Sidin taubat. Nah, dan malah dalam riwayat ke-60-nya ikut lawan Sidin ke negeri Baghdad. Nah, kemudian sesampainya di perbatasan negeri Baghdad, Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani ditahan oleh Nabiullah Khadir alaihi salam. Ujar Nabiullah Khadir alaihi salam, jangan masuk ke negeri Baghdad kecuali aku menyuruh. Nah, bertahan Sidin. Nah, bertahannya Sidin di tempat itu ada yang mengatakan 7 tahun, ada yang mengatakan 13 tahun. Pada satu mat sehari 2 hari aku menunggu ini tahunan jaka pang 1 tahun 7 tahun lawan 13 tuha berjenggot sawat. Nah, makanya dalam riwayat sampai habis bekal Sidin nah disangui uri akutan Sidin tuh. Nah, jadi takunakan lagi dah kayak apa Sidin maka disangui bakal duit milih lu kayak akan mahayal kayak apa Sidin habis akan duitnya ada uang jual is setelah lo umpamanya. Nah, kalau tahu kisahnya lah kalau dikisahkan artinya habis bekal di Sidin itu bekal entah duit yang 40 dinar itu kah atau bekal apa kada tahu, yang penting cerita seperti itu. Bisa juga kan ada orang minta sedekah kan dalam riwayat ada dalam masa Syekh Sidin nang pun sampai kita kan dalam cara ainiyah itu maksudnya belum lagi sahanya sampai ke Abdul Qadir Jailani belum lagi sahanya hanya sampai sahal atus tariha kan. Nah, kan betamu karena Tuan Syekh Abdul Qadir itu betamu orang tuha nang lintok pakaian kumal banget kada bilang ibadnya nang kayak kada pacangan hidup lagi. Betamu lan Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani langsung seger langsung semangat. Lalu aja Tuan Syekh Abdul Qadir ini siapa pian nih anak din ujanya aku nih agama. Nah, agama digambarakan Tuhan kayak itu lawan Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani. Lalu kenapa pian maka melihat ulun ini besigir karena ikam inilah yang akan menghidupkan agama. Lalu ujai Sidin ujian Tuhan tadi engkau ku beri nama Muhyiddin orang nang menghidupkan agama. Nah, itu di ulama-ulama itu ada gelarnya Muhyiddin sama lawan Imam Nawawi. Imam Nawawi itu kan Abi Zakaria Yahya bin Syarafin Nawawi itu Muhyiddin dia pangkat Sidin orang yang menghidupkan agama. Artinya di masa sebelum Sidin menampakkan ilmu dan amal itu agama ini hendak ditinggalkan orang sudah rawan sudah masalahnya artinya itu rawan sama kan Tuan Cisaman Al-Madani sebelum Sidin menampakkan ilmu dan amal kan orang ke Madinah aja pindah ada semangat lagi mendatangi ziarah makam Nabi. Nah, lalu sudah Sidin menampakkan ilmu dan amal lalu ramai orang itu bangetnya tuh agama tuh lemah lalu ada kena ulama yang diangkat untuk menyegarkan agama. Nah, zaman sekarang ini kan pokoknya kita lemah karena kada lawas karena ada ulama yang menyegarkan agama itu. Nah, cuma jangan juga kita karena menunggu jangan suang berusaha juga menunggu ini punya karena ada aja cuma ya apa ada surang bisa semangat dahulu juga yang penaluyo zaman ini tampul kesempatan karena ujar Ustadz Alpian Tanjung kah? Nah, jauh Alpian Tanjung nanti di akhir tunggu. Jadi saya digunakan kesempatan sekarang ini kita bermajlisan, kita beramalan secara ramai-ramai. Dikhawatirkan di sini karena ada masanya majlis dibubarkan, majlis karena dihantam orang ada masanya di Sidin, Sidin. Jadi kita hati-hati tuh. Hati gunakan seperti persatuan kita nih zaman sekarang ini itu. Kan di zaman BRI ada sudah. Menurut zaman Belanda kan zaman Belanda itu majlisnya diawasi
mulai sekarang zaman ini kan sudah ada loh kok hana diulah sertifikat macam-macam itu kan salah satu jalannya sudah itu kiai harus sertifikat ustaz sertifikat itu sudah mulai jalannya cuma kadang-kala belum menerapkan secara kerasan kainah aja Apian Tanjung hati-hati jadi itu ahlinya itu dalam masalah PKI jadinya nah banget menemukan nah jadi jangan pina loyo itu nah semangat kalau terjadi itu nah ya dilihatnya memang ditakutaninya takutanan nah jadi itu kata juga jadi datang tuan si Abdul Qadir Jilani nah jadi Muhyiddin Jilani nah itu nagelar yang diberikan oleh orang tadi itu jelmaan aja jelmaan dari agama lah kada manusia cuma jelmaan dijelma agama itu dijelmakan Allah Ta'ala sebagai manusia menghadapi lawan tuan si Abdul Qadir Jilani jadi semangat karena Tuan Abdul Qadir Jilani segini menyebarkan agama. Nah, jadi 3 tahun atau 7 tahun atau 17 tahun sampai habis bahkan sampai Sidin menunggu datangnya Nabiullah Khadir itu sampai aja Sidin makan rumput-rumputan yang boleh dimakan di sekitar Sidin itu sampai menimbulkan berwarna hijau di leher Sidin ini. Kenapa maka kelihatan leher hijau? Karena Tuan Abdul Qadir Jilani itu menurut riwayat Sidin tubuh ini putih kayak Arab nanti bang kayak putih bagus orangnya putih ke merah-merahan itu nah kulit sidinnya nah jadi itu kan otomatis kelihatan kan namun kita ini putih ke hitam-hitaman nah itu kan ada kemirahan ke hitam-hitaman banyak putihnya putih ke hitam-hitaman nah hitamnya 2 kali putihnya sekali nah ini banyak hitamnya pada putihnya nah jadi kelihatan Sidin. Nah jadi menunggu. Nah jadi sudah sampai 7 tahun atau 13 tahun datang Nabiullah Khadir. Roja Nabiullah Khadir alaihissalam. Silakan kamu masukkan lagi Baghdad tamui Syekh Hamad Al-Dibas. Nah ini kayak itu memang wali itulah kayak sudah ada petunjuk nah, dari awal. Jadi umur berapa tahun sudah itu Tuhan sudah kan dewasa sudah. Nah sesampainya Sidin di pintu gerbang Majlis Ta'lim Hamad Al-Dibas pas orang ampihan sudah pengajian tak tutup sudah ada mantok Sidin adab nah itu adab itu sebenarnya lah adab menunggu Sidin kada debil kah bisa kada debil cuman beri kan cuma bilang beri harus lagi kayak lonceng itu tuk itu kan kada mau Sidin nah kada mau menunggu itu adab nah adab seorang solok memang itu kada boleh mengatuk guru kalau kena guru hatan apa aja guru semalam kan bahkan atukan lebih jinguk pulang berapa nasi di menunggu di malam itu di depan pintu gerbang Majlis Hamad Al-Dibas taguringan nah, dalam riwayat sini bedakan dalam guring isi mimpi ada yang mengatakan 40 kali ada yang mengatakan 17 kali mimpi nang mewajibkan mandi mimpi kawin kawin kak teman jadi setiap kali Sidin bermimpi kita bangun nyata bangun tuh biar tahu aja nang balik itu kada bangun pasti bangun bila itu keluar nyata bangun mandi Sidin guring pulang Sidin mandi pulang ada namadakan sampai 40 kali ada sampai 17 kali kita pikirkan sampai 17 kali jika sabuteng lah 40 kebanyakan 17 kali mandi dalam semalaman kan ada guring kisahnya itu kayaknya kada tak guring pada tak kirip aja kan malam ini kita bagi 12 jam bilo kok berarti kan sampai 1 jam Sidin kita bangun nah nang kita ambil di sini akhirnya Sidin kada mau dalam keadaan kotor berhadas besar karena orang yang berhadas besar itu kada didekati oleh malaikat rahmat. Nah tiap kali Sidin bila keluar hadas besar Sidin mandi mengamalkan mengamalkan ayat Al-Quran innallaha yuhibbut tawabin wa yuhibbul mutatahhirin sesungguhnya Allah cinta dengan orang yang taubat cinta lawan orang yang kata juga beresi mutatahhirinnya bersuci
baik bersuci dari hadas besar atau bersuci daripada hadas kecil. Nah, sidin itu sebenarnya latihan sudah. Latihan itu namanya riyadhah. Maukah kada kah? Bila kita kada riyadhah, kaina gen subuh mandi. Nah, itu kan lain sudah. Nah, boleh aja kada bapaknya nang wajib mandi itu bila hendak sembahyang. Bila kada sembahyang boleh ya mandinya. Saya mandi pen kada kah? Bila hendak sembahyang atau hendak baca Quran atau hendak menjadi Quran, hanya wajib mandi. Bila kada hendak itu kaina ae dulu mandi air dingin lagi. Nah, boleh aja. Tapi itu boleh kalau bubuhan supi, bubuhan orang-orang nang hatinya suci, ini boleh itu dibandingnya mana baiknya digawi kah kada kah pikirakannya. Atau ternyata bila kita gawi berarti diri kita ini bersih. Bila kita bersih otomatis Allah Ta'ala senang. Bila Allah Ta'ala senang otomatis rahmat Allah Ta'ala akan tunna lebih baik mandiha. Nah, ada kita lain, ada kita mandi kah kada kah, habis kada mandiha guring nyaman esok bangun. Nah, siang hanya bangun. Nah, kan lain sudah. Kita pikiran guring, kita pikiran duniawi. Ada orang pikirannya akhirat. Kita bayangkan 17 kalinya sana. Maka jadi itu di waktu musim dingin, bukan musim panas, mandi sidin. Nah, luar biasanya lah para wali Allah Ta'ala. Nah, belum lagi sidin ini kisahkan jadi wali, belum cuma perjalanan hanya perjalanan menuju guru Hamad Adibes. Sesampainya sidin pas pagi dibuka pintu, tahajud orang, sidin ada sudah di depan pintu. Nah, murid nama buka tahajud siapa nih? Tapi Hamad Adibes kan sudah ada hubungan batin, so masuknya sidin kan. Nah, itu Abdul Qadir aja sidin, itu adalah tamu khusus kok. Nah, nya kayak itu kan. Nya jangan beheri nya kita ini banyak panang gaya pang gaya dekat dengan guru, apalagi guru ini guru mulia ya dekat itu. Nah, ini kisah guru kami di Pamangke Kanda Haji Umar Abdullah rahimahullah lawan pendiri pondok tuh nah Ki Haji Mapus rahimahullah bakunjung ka guru saarwahum guru sakumpol rahimahullah. Nah, pas di waktu itu pengajian. Awal-awal sih di desa kumpul itu jadi kena pengajian ini mah hadang yang bahkan pengajian baju ini berjalan masuk. Lalu ada di antara murid sidin nak umpat pengajian toh antah dekat lawan sidin gak kadakah guru kada kau ditamu aja sidin sibuk aja. Jadi mendengar guru kada kau ditamu sibuk tuh ya sudah. Wah, orang beradab tuh kayak itu bila guru itu sudah bisa dipaksa-paksa. Paling di sini aku dia palang apa kiau guru sini. Beti di sini namanya itu gaya dekat kawan guru zaman ini banyak anak itu. Di guru sini aja. Idin surang nama datangi ke pintu mengiau. Ya tahu tamu datang tuh bukan wali-wali tahu datang itu siapa tahu harusnya melihat. Nah, jadi jangan coba-coba kita hendak menghalangi tamu orang lah. Cuma mungkin nang pada guru sibuknya kada tahu datang ni siapa. Nah, ini anak berdua itulah ini paguruan kita pandai Pamangke. Kayak Abdul Kanda Haji Amal Dahlan tuh nah, disampet makam sidin disampet. Ada buahnya mulah kan, mulah nang torjarah kan ada dapat situ kan. Makam Kiai Haji Muhammad Dahlan tuh murid si Yasin Padang. 17 tahun itu berguru lawan si Yasin Padang, bukan berguru behadam, si Yasin Padang sidin. Nah, jadi hidin bila berjalan ni kada mau begemis kada mau betapih ya. Betapih baju biasa kopiah sama aja penduduk pondok dah. Yang mau pastolet ada sih baju-baju baru ada. Bila keluar tu biasa aja uang kada tahu. Pikir uang biasa aja. Itu namanya tawaduk ngarannya lah. Tawaduk luar biasa berdua itu sejenan. Ada tahu orang pada datang ini siapa? Kedua tamu macam itu juga. Nah, ada ini Hamad Adibes tahu masuk di sini. Masuk langsung berpelukan. Di waktu berpelukan tuh langsung bersuara Hamad Adibes. Wajah sidin sekarang aku dijadikan Allah sebagai kepala para wali. Kainah setelah aku engkau. Nah, langsung sudah tahu sudah. Imbah aku kali ikam. Sudah bayar betul sudah ben wali-wali Allah Subhanahu wa taala.
Nah, guru Hamad Dibes ini salah satu guru orang nyebut apa? Guru spiritual orang guru khusus dalam bidang suluk lah. Dalam bidang fikih itu lain guru-guru ini dalam bidang tasawuf, dalam suluk kan khusus dalam suluknya. Di antara daripada guru dari oleh Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani. Nah, ujar Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani, guruku sekarang ini adalah Hamad Adibes. Karena setelah Hamad Adibes wafat, guruku adalah orang yang mempunyai dua lautan ilmu. Siapa? Yaitu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bahrul Nubuwah, Bahrul Futuwah, kelautan kenabian dan lautan dalam fatwa yaitu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi jembatannya si jin untuk berguru lawan Rasulullah adalah Hamad Adibes. Nya pasti para wali itu gurunya langsung ke situ kayaknya. Cuma kan ada langsung ada dulu jembatannya. Nah, ada langsung ke situ kan ada nama bawa. Nah, sifat daripada Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani adalah orang yang kasih sayang kepada fakir miskin, kepada kanak-kanak dan suka bercampur dengan mereka itu. Ini hampir semua sifat para wali lah. Tabiat kelakuan para wali itu hampir kayak itu semuanya. Katujuh lawan orang miskin, katujuh lawan orang fakir, katujuh lawan kanak-kanak. Kenapa? Memang itu sifat Rasulullah itu juga. Allahumma ahini miskinan wa tawaffani miskinan wa adkhilnil jannata ma'al masakin. Wajah Nabi itu doa Nabi ya. Tapi kada tetangga jadi awah guru ahli rahimahullah kada tetangga uga mamalakan doa nang itu. Pada doa Nabi itu. Allahumma ahini miskinan, ya Allah hidupkan aku dalam keadaan miskin. Wa tawaffani miskinan, matikan aku dalam keadaan miskin. Wa adkhilnil jannata ma'al masakin. Masukkan aku ke dalam surga bakawan orang miskin. Mau kita dibalik aja. Allahumma ahyini agniya hidupkan aku dalam keadaan surga wa tawaffani ghina. Nah, amun pian mati surga. Nih, iyo wagis. Ayo itu salahnya kena tuh. Nah, jadi Nabi tanya, kenapa maka Nabi itu berdoa seperti itu supaya mati itu jangan membawa masalah. Amun ya bolehlah boleh kita berdoa hidup sugih ya ada apa jadi masalah bagus lagi zaman sekarang ini juga apalagi bagus sugih cuma sugih nang bermanfaat ini ada sugih juga tapi sugih kada bermanfaat itu ngaleh bilang ngalih banget sugihnya kayak benyu kada titik itu digenggam ya orang behe nyambet sugih tapi benyu kada titik digenggam kuat banget saat digenggam benyu kada titik kuat banget itu orang behe mah bedakan anunya tuh saking anunya itu jangan sampai situ kan. Nah, jadi amun miskin kan otomatis kan dari tanggung jawab kan dibawa kan ada kisah nang kapak itu kan seorang wali nang kapak aja sebuting lapah banget ditakoni oleh malaikat kapak aja belum jadi gawen sidin apa tukang kayu bae teh lapah ditakoni oleh malaikat ditanggung jawabnya sing kapak aja apalagi nang kita berisi ibu kapak nah bijuelen nah macam-macam dengan itu ya mudah-mudahan kita semuanya mudah diayat karena sesuai lawan apa kan kita berdoa Allahumma hasibni hisaban yasira. Nah, jadi kenapa alasannya tuh para wali itu kayak itu ya itu maksudnya alasannya karena Nabi pun ketujuh orang miskin, Nabi pun ketujuh orang fakir, kehidupan Nabi pun penuh dengan kemiskinan dan kefakiran. Jadi wali itu kenapa mereka mulia, kenapa mereka itu dimuliakan Allah Ta'ala karena sesuai lawan Nabi orang yang mulia bila hendak mulia ikuti Nabi dalam segala-galanya. Nah itu kita tenang alih itu dalam segala-galanya. Doa kan ada Allahumma rzuqna kamalal mutaba'atin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah beri rezeki kami sempurna dalam pengikutan terhadap Nabi segala-galanya tuh. Ya tadi juga dapat kita mampu adanya aja lagi kan. Karena orang wali itu orang dipilih sudah. Mereka diberi kemampuan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi sebelum mereka dapat itu mereka sudah diuji di masa kecil. Macam-macam ujian di masa kecil. Nah jadi ini ujian sidin. Nah jadi sidin ketujuh bercampur lawan mereka itu karena itu sangat akan menimbulkan sifat yang sangat mulia. Nah di antara murid Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani ada namanya Abul Muzaffar. Abul Muzaffar ini orang alim muridnya Syekh Abdul Qadir Jailani tapi seorang pejabat. Nah itu masalahnya orang pejabat kerajaan. Nah,
Tapi mau Syekh Abdul Qadir alim juga. Jadi Abul Muzaffar dalam manaqib kita dibedakan mau Muzaffar ini disebut Syekh Abil Muzaffar, muridnya Syekh Abdul Qadir Jilani, tapi orang-orang nang begawi di pemerintahan. Nah, jadi Abul Muzaffar ini beberapa kali hendak mau lihat keramat Tuan Syekh Abdul Qadir Jilani. Yang pertama Abul Muzaffar membawa apel, apal biasanya buah apel 2 biji diserahkan kepada Tuan Syekh Abdul Qadir Jilani. Satu untuk Sidin, serahkan Sidin pulang kepada Abul Muzaffar sabiji. Lalu Abul Muzaffar Syekh Abdul Qadir ada apa nih? Ulah namanya karamat pian. Balah Tuan Abdul Qadir ini apal menimbulkan bau harum nang luar biasa. Minyak harum apal kan ada kan yang pohon utuh ada loh minyak harum bau apal mana nih. Nah kan bau apal digasani apalnya manis. Nah ini Jesiden Jesiden belah nang di tanganmu belah oleh Abul Muzaffar behulet bau busuk berangkat kalau dicium pagi rasanya makanya. Nah apa nih maka ini maka sama nih jenisnya sama nukarnya di situ ada di lain kan mau berbeda. Nah lalu Jesiden itulah harta di tangan seorang pejabat, inilah harta di tangan seorang wali. Nah lain makanya mau kita membaca Hidayat Salikin nih kayak apa tuh harta-harta pejabat ini walaupun adil kayak apa aja tak campur aja masih lawan harta orang nang gaji-gaji itu kan kebanyakan apalagi kita bisa nih gaji itu dipajak kebanyakan. Nah pajak itu kan itu campur-campur itu kan di sini. Nah jadi itu Sidin harta dari seorang pejabat. Nah kedua Sidin membawakan hadiah khususnya lawan Syekh Abdul Qadir Jilani Abul Muzaffar nih Bakarong dia kisahnya Bakarong. Maka disahkan Bakarong itu apa cuma harta dalam ceritanya diambil oleh Tuan Syekh Abdul Qadir Jilani langsung dipulas Sidin keluar darah. Padahal dibadi mungkin duit rasanya cuma bedi plus duit keluar darah. Sidin ikam ini hartamu dia datang merampas harta rakyat di Sidin. Tahu Sidin kita ada tahu apa harta rakyat itu kan kayak membecak-becak itu kan menyangka pemerintah hantar sahanya kayak apa. Nah ini pemerintah bang ada orang pejabat kan kayak itu Sidin gambaran harta di tangan orang nang pejabat negara, pejabat kerajaan. Jadi amun pejabat itu banyak bersedekah aja itu kan banyak bersedekah itu nah kita menaimai aja sedekahnya kan artinya barang aja untung ada untuk taimai kena ada masanya nak ada di tahun taimai. Nah kemudian pada suatu hari Tuan Syekh Abdul Qadir Jilani mengadakan majlis. Abdul Qadir ini majlis Sidin dalam kisah itu kan puluhan ribu nih hadir nih. Sidin duduk di kursi salah satu salah satu orang hal ehwal Tuan Syekh Abdul Qadir Sidin kada mau duduk di lantai kini belum ajar Sidin bak kursi. Jadi kan guru-guru bak kursi itu kan ajar itu kan menuruti Tuan Syekh Abdul Qadir Jilani. Kenapa? Karena sini ilmu itu tinggi. Nah itu bukan sombong Sidin kan ilmu terus di atas jangan di bawah. Itu Sidin. Kalau saya sama Al-Madani kada mau ini kan juga belepak kayak ini bakawanan belepak. Kan jadi lain-lain sifat itu masing-masing dalam memaham. Jadi Syekh Abdul Qadir Sidin harus bermimbar karena mungkin Sidin itu puluhan ribu kada bemik-mikan 10 ribu mandang agak 10 ribunya tuh. Ayo kita nih saya 10 ribu ada nih 100 ribu mungkin lah kurangnya bemik cuma sih ini puluhan ribu kada bemik mandang jelas semuanya kada dikisah kocak Sidin kan luar biasa. Bila Sidin berkisah surga senangnya Muhammad masyarakat dia hadir nih. Tapi bila Sidin berkisah neraka nangisan artinya bisanya Sidin itu luar biasa. Namun kita mengisahkan neraka tetap tawaan orang kada biar itu kita supaya orang insaf. Makanya banyak di zaman Tuan Syekh Abdul Qadir itu orang taubat orang Islam banyak. Makanya tadi disebut muhyiddin Sidin orang nang menghidupkan agama. Nah di waktu majelis gugur ular nang saling kenalan bukaan nang 10 ribu itu habis tuh bang sudah kalau 7 kemana nang ular saling kenalan lah deh. Zaman ini banyak ular keluaran lah. Tuan Syekh Abdul Qadir ini kada bergerak Sidin.
kan aja orang bukaan lo melihat sih di atas tadi kan memijak nah di gugur memijak itu nah, kada tahu ditang di mana ular itu ada nah sin beda naik aja kada ada bergerak ya kada lalu ular itu masuk ke jubah sidin keluar di sini langsung kayak itu nah kayak itu kisahnya nih kayak anak managuk sidin seharinya lawas kalaman ular itu turun hilang kalau tahu kemana nah lalu bebulikan pulang pemerintah deh nah lalu di antara murid sidin itu ada siapa nih namanya nih nah, ada Pak Ahmad bin Muhammad Saleh Al-Jaili itu kan orang Sitobe kan Jailani itu kan orang kampung sakampung sidin nah betakon hai kenapa nang diucapkan ulah lampian lah deh nah artinya kenapa ulah itu maka tunduk lampian padahal nang makan dia tunduk oh jadi sini kan ada cuma ini aja kada wenilon aku nah itu kan aja sidin artinya lain memang sudah ular itu suaranya ular itu jasidin wahai Abdul Qadir Jailani sudah berapa orang nang kuji lawan seperti ini bukan orang biasa para wali sudah semuanya buka ikam aja nang kada isin kenapa sini aku buka aku makhluk Allah Ta'ala engkau makhluk Allah Ta'ala untuk apa aku buka presiden ya lalu hilang tuh ular deh ternyata ular itu adalah iblis nah pintarnya inya pada mana adanya menggoda orang mungkin lah mana utani orang cuma nama ambung anak mahanuakan hati si Abdul Qadir ini amun ucapan ini kan sudah beberapa wali ku coba lawan ini bukahan ikamnya kada lalu kan dia wah aku nahat pada wali lain dia mencari nak itu iblis tuh mencari supaya timbul geritik hati dia di hati Tuan Abdul Qadir ini oh berarti aku harap pada wali lain nah cuma Tuan si Abdul Qadir kan dia itu aku manusia ikam makhluk sama aku makhluk apalagi takut tanangkan kita hanya takut kepada Allah Ta'ala bukanya langsung jin iblis tadi nah iblis itu luar biasa pada mana adanya mungkin mendatangi wali mana utani itu iblis namanya nah cuman yang didatanginya pun juga wali namun yang kita wala datangnya topok ada buka bahajar ikam ini desawan nih wah ya ada angkat langsung jadi artinya itu pelajaran lawan kita bila ada orang memuji itu hati-hati dulu kita kan aja mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menyelamatkan kita menjaga kita memelihara kita menyembuhkan kita daripada segala macam penyakit jasmani ataupun rohani dan mudah-mudahan Allah Ta'ala mengabulkan segala hajat kita hajat dunia atau akhirat mudah-mudahan Allah Ta'ala menjaga memelihara para kita anak cucu kita juriat kita suka muslimin dan muslimat daripada segala macam bala musibah daripada segala macam fitnah dunia ataupun fitnah akhirat atau fitnah di akhir zaman ini dan mudah-mudahan Allah Ta'ala menjaga memelihara para ulama para habaib para ustadz para dai para guru para masyayikh mudah-mudahan Allah Ta'ala menyelamatkan mereka memenangkan mereka dan menolong mereka atas musuh-musuh mereka dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan negara kita Indonesia negara baldatun thayyibatun rabbun ghafur baldatan aminatan mutmainatan warzuqha min ahma warzuqha min as-samarat dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mematikan kita semuanya dalam keadaan husnul khatimah masuk surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala tanpa dihisab bisyarrin nabi wa bisyarrin nabi wa bisyarratil fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin آمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات بالعقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم
يوم الدين وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أبدل ذكر واعلم أنه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله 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 لا إلا الله لا إله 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 إلا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا لا إله إلا الله لا إله إلا لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده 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 الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العلي العظيم آمين يا رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أوصل وبلغ ثواب من قرأنا من القرآن الكريم التسبيح والتحميد والتهليل والصلاة وفعلنا من أنواع الخير في هذا المجلس المبارك إلى حضرة سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وأزواجه وذريته وأصحابه وآل بيته أجمعين وإلى أرواح جميع الأولياء والشهداء والصالحين والعلماء العاملين وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأساتذتنا ومعلمينا ومشايخنا وأجدادنا وجداتنا وعمومنا وعماتنا وأخوالنا وخالاتنا ووالدنا وأولادنا وإلى أرواح أموات المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات كافة عامة من لهم زائر ولا زائر لهم وسن أرواح الشيخ عبد القادر جليل بن أبي صالح وإلى أرواح الحبيب علي بن محمد بن مسلم الحبشي وإلى أرواح شيخنا جمال أنصاري بن هدي صبره. اللهم انفعنا من بركاتهم وانفعنا من نفحاتهم وأمد لنا من أمدادهم وعلينا من حظاتهم وإد علينا وعلى المسلمين بركات علومهم في الدين والدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم اجعل قبورهم موردة من رياض الجنة ولا تجعل قبورهم موردة من هبار النار. اللهم انزل الرحمة والنعمة والبركة والشفاء والمغفرة والسلام والحنان على أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. اللهم اجعل القرآن لهم بقبورهم مؤنسا وبالقيامة الشفيعة وعلى الصراط النورا ومن النار سترا وحجابا وفي الجنة رفيقا. اللهم أدخلنا وإياهم الجنة بغير حساب مع نبيين وصديق والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا
حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala melimpahkan rahmatnya dan berkahnya kepada kita sekalian, kepada anak cucu kita, juri kita, pada kaum muslimin, utamanya terhadap air yang ada di depan kita ini. Mudah-mudahan dengan berkah pembacaan maulid, dengan berkah majlis ta'lim, dengan berkah pembacaan manaqib Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani, Allah taala jadikan air ini penyembuh bagi segala penyakit yang ada dalam tubuh kita, baik penyakit zahir ataupun penyakit batin, penerang hati kita yang gelap, penjernih pikiran kita yang kacau, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan pengabul segala doa kita dan hajat kita, amin ya rabbal alamin. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.